Jadi ang ani live ni first time live video khai tong ora Facebook on orang bis kang khai di taw ang mai kok sabai be di sabatam sungnai norok je proof nai mani norok jana samani ang jotono tini share khai bai kha aboni ya golo bo jodi norokungsajak sungna mo sungke anora jago sungphai ang post khai mani thaijung pro post khai mani share khai jaya kho nang nungya chini photo rok nang nungya kok rok khake boi share khai proke brung brung ke share khai lega loge loge no video rok snam lega ba tabuk ang je ukong no sabi share khai mani take tangi share khai beya take biang thangbai ka golung de borma lachi de tamno lachi nani tabo nai khana bole ano manai ano bahai ke tola khiklai manai gulung de borma very good nang mani tongo very good mani de toratui don't worry actually ang nijini bagai wana ya buji kha uji lukuni borok rok paksa buksu tamo tamo ni salai ni share khailai tonglai bekha abatam ani simide jayang tong ro jagao tamo kokno tui sakha sabukhu takpani siya ko si ariang meska saimali abo sabongkha what happened Tripura kali tongkha phaisung phai what happened ketal khayei okay teisa borok bangra thung ang belai kheno wana jak bomti hai borok tuma mentality teiba tongbai kaisa maniman khangke amono bahai ke sabai shukru boi bono pura buthar paya sak borong asake kuthum layo musu kuthiyo shukru kuthum ma haike take biang kama bai kha omoni soro biang kama bai kha ora acting khaina ni nanya asa gulung nung ja chaja ge hangka ke ora ni nung thangmano nung hai nang nungya borong ni dorkar korei sang nung hai borok rong no i jaga excuse rona bu phaya angor acting bu khai tongya okay take koi mungsa sangra ya phai nai phayo asuk sinamble an kok sungde angni rong ni question answer na hinji phayo tini live Gani live phai nun kun dorkar korei agulung ang sak sungna torja gya bele aphu ano nirok si kotor sunawo angbu nirok hai parani siya beri khorok sanu tongmani nirok si ani video no hajak ge asa ke ano kusugo tisaka tak tumani nirok na no na hoi nu hoya angi batam tumani niron tang na sira jaglang bo sasdi ko ang mo sai meya sak torja go phu bhai ki sibang sak torja go hi take tumani koi mungsa sangraglia sangbai sidi এই বনো রিচা জমাতে যে সামানি যে ট্রল খাইমানি খাইকা তাবো কে what happened হি সি সঙ্গু বনো শীতে তুই সং ফাইও অর জাগাও তুমা আংখাই হি আকন বাহাই কে অরনিও ফাই সারাক সিনাইবা फेक अकाउंट खुलौगै से ब्रके ट्रोल खाइ तंगो हिम्मत सा करै निजेनि रियल अकाउंट बाइखे साफाइवानी लासिया देब्रि बेहे वालाय तंलाइवानी बसासि मंसा रीजन करै फेक न्यूज सिरेवैने ब्रक हाइके ट्रोल खाइ तंगो तिने आं जतो प्रूफ नि रंनि बसकांगो बेराय रखा आनि मंसा दरकार करै नि रंग बसकांगो बहाइके प्रूफ रवानी
but marokha ani bangaya nirokni bangisi haike nirokni bokhok bisni uyong ya de erek eri nirokni bomotom moti khesi no khoi pai nai hani bangisi maro nirokni kahani bangai ani kokno chaja ya bo tong chaja tong ke kubbi sawo naga ro dia no gulung de borma sababo belengka khan ekte na hajak tong ha tamong khasa fake account khulok lai kaisa report khaija kai nai u account report khaija block thang khang ke ketal khe account khulok lai finai hi brok share khailai finai nang nungya no khe asuk ke share khailai tong lai kha facebook khulok kha ke u bomangsi khoroksa borok no haimang ke haya saja kha ke obviously boni mentality kisa haya ngai no boni pura physically afan boni mentally torture khaimani omo onek chaya bile ta khaidi bote heke norong nang ani chaya tong kha ke norong na kadi anggo sekan chaya tong kha ke norong na kadi hapano ani tuma jaya no nirok phunugui bo maro nan tuma jaya bor jaga chaya angkha tuma hangkha ke ani kaisa no chaya phunuk laya ang wanjai bai kogro bohi tini ang proof borok kha boje wanjai ya nirok ni sakni borok no ang u kaisa kok samani facebook o kaisa comment tuma rok kha je chini borok rok kisa gorong ganang ke si wanjai hi hojago na bele oroniyo baksa borok si khud si hojang na oma ang personal experience bai si sai tongo tabo kaisa example ro nai jeng pandaro pha thangka hazu ketal kisa gorong ganang mokol koto phanu ke si tuma ho u hazu ketale wanjai gorong hai si hi omo para rogo bo hojago normally chini normal life o sung joto si bo hai ke hobo but ang u comment o thangi sama bai tuma no chaja ge ang bai kha tiprasa chelarong nang haya hoi tongpo are chini borok rong nang tumani haya honai ba chin borok bo nai thok tongo joto jakan borok kaha sitra haya bokha kaha borok haya thung mix tongo chini borok kaha mang hai bo hoya bini borok kaha mang hai bo hoya joto jaga kaha haya tongo tumani shiawi ba hai lungka pungka ma ang bai bo ni rok chung hai ke homani bai hingka ke chuno chaja ge angkha chung tuma saya sakha ro jaga o tiprasa chelarong na haya hopo hai hopo jungno openly chini mungtei haya ke hoi tong bukhuk haya ke seiwei robo photo haya rogo chini face add khai robo boti rono khini rok side stoni bai siwo main focus ke tima chelarok na tumani ho bo kaisa sini rok roi tong sibo but jungno je openly jung burino je hai ke openly juno insult khai tongman bono ke koi sinuglia biang thangbai ka tabok nirok ni chaya ungpuro hangka ke joto phai tuma khai phai tripura ni artist rok tani tubak tabuk ke siring take tumani pengya nirok ni frok ke chungbo sawo but tabuk chuno tripura ni artist rok no chuno bo haike lasi sungsa ke khaijak tong ha apro ke mani koisa bachane korei biang thambai ko fans rok video nai fro like kaisa rok khake simi fans ingya complaint khaiti police station go tumahi complaint khainai shia borok rong no jesukpa butok khaidi bono sikri di bo shiale shia khe si painai tak bo hayi nga khyang tak shanti khenok asuk tong khamang chawi nungui susto khe haire chini lukuni borok rok chini lukuni borok rok tak oro jaga khorok sapa borok alga dofani borok phai chungno harm khai tongya chini sakni thini borok rok si chungno harm khai tongo taki biang thangbai kha asuk haya ke rape rok khaijo akung khaijo afrom ka ke koisa basana kri koisa mangsa sana kri even chung u rape no te kaisa video snaman bono sasi photo tuma khai chung kaisa paper ro kaisa message seiwei aro jago chung kaisa message ro ni bangi si bono samani bono normally chung tuma nu khoroksa brini rape ungkha ke bosajo gori barakan mani bangai rape khaijakpo hai khaijakpo ire bari rok hi rok hojago okay bari rok hongkha bono bad rodi uje ri barakai kangkha ke bo haingo bari tongje tongmani bagai rape ungu bote hairong no si sung seiwei kagojawa seiwei bono tuma khai seiwei bono sung khibo that's mean tuma
o jinorok samani word abo ungya ko haya haini bangi rep khaijak boti haya hi jeng samani si bono sasi tuma khai ko screenshot naw si share khailai ko asuk de bekar hila hai de asok tongbai langni ro samung kri khare tai chai nongoi bus kosto ke biang page rok hawi rutuk karai to baka angni je sisia baksa photo ani ros kri kha biang ni bro hai ke rutuk to bo angni je screenshot narok maro ha ule ani ro o photo kri kha ble hi sake mani kothok mi but po hai ke lasi sungsa ke jungno because tak sake saw nai uji samuni bangai ni rok saw over acting rok khai tong hai ro hi acting khai bo ang just camera ni biskango simisi because abani samung ang acting kahang ke khai ke sini rogano kahang honai personal life no buino saiwi love kuno no are manai ang ani personal life no buino sawi kuno life kri hnai no 1 year sekang ang shiring ke tongkha but haino hai tak tuma nukjak fika ukok nukok kifili haino hai phai ano busuk ke khoti khai tong bono ni rok nuk tong na shiring ke tong mau angbo but wai busa hai ke shiring ke lai ro sinai अब हम बताना नहीं चाहते को कोई बात नहीं nirok ang oronio nai tong na uje fake account khulogui nai troll khaine rong ni bisingo nirok troll khailai frola asuk lengka ke group o share khailai kha mang khang ke ang je thaising fro share khaibai mani rong no je post share khaika bono po group ro horbai di asung no jodi nirok tripura dofani bangi khai tong kha ke tripura sarang ni bangi nirok kahanai khang ke bono share khai di bono ke to share khai maya comment sa sibangya ko amte ha jaga ro gong ke nangmani kok suiwi ni rok post khaile comment sa sibang yang nai like sa ro yang nai nang nungya photo haya buini tuma bri walai lai ja KTM sanlai walai lai phu tuma anglai phu bote hairong na share khai di lengka si share khailai nai la ko khop nong ni le lama nong himde ani lama nang hing tong mani dara ani lama ang hing tong mani no but aro jago tuma khaika kebeng ang phayung ga ke ang ba khui klai sinai klai kha ke ang basawa ni bangi yak nang nai bile u yak ronai si koi skri kha te si suklogo ani lang ang hing tong ble ni rong ni lang kebeng ya na ble chini chaya krita jole si ani chaya krita jole si dekho ani chaya kri hinga ke tumani ang troll khai jak ba asuk sa ani chaya kri pi hijo to shikhang ke ang tumani troll khai jak be strong manai nai rok manai tong di manai khang ke kahang si chini sak ni bangai manai di asung no sanai ni rong ni thani ang asa ko kabang tai shalia please bo hai mungsa jung share khaiba ni sakang bono shiwi nai di moni biskang ungklok tuma bo bomti hai situation mukkubai de dala de hai lungka share ta khai di hai lungka bini kokno puito ta ja di tuma no khorok sa brok phai takho bukho ni khunjo to khatalang thang pai bengke nang u hai ke kopro wi nai yawe ule ani khunjo talang thang pai ap hinde hai de kas nai tuma chini borok ro hai ni bagi thui tong ha tak saka ke honai chini borok ro na haya hoi tong ha hi ang bo tiprasan jamatia debor ma thik rungjak sudu jamatia debor maya joto bukung barano nang hajago akas debor ma tuma ang khamba bai mung sangnya hai nai tong ding ke hai sinai
bo salsa ni ne bo din phainai thamana di din to phainai khana phungai ke bo din phainai boni soning ke bo din phainai ba din hawo haya bono to manai nei ble hai din phainai hi naising tong ke angya chaya no lang support khai mayo sama jaga ang 100 ba support khai nei आपको सब फॉलो कर रहे हैं हम बात नहीं देखा तो गलत हुआ है बट हम समझ नहीं रहे ini boyfriend wansa hi solja gaisi nono troll khai bai hai no tak oron ni rong sadi ani boyfriend no wansa hi solja gai ano troll khai phu solja gai ni rong ni proof sa gri boje wansa de wansa ya hi solja gai phu hangke ang ukok thaisa samani chini borok ro goron ganang hangke si waje hi hojago mani wale tuma chaya nugui ni rokhai ke troll ma khaile kha tabuk ni rok nije se nijini sakni borok nijini thik krungjang na se sinili ana ble ni rok nije sinili hake ano troll khaine ble waje bai hi कहाँ के मैं तोंग नहीं का जो तो मिली गई राहुल देवर्मा कहाँ के मिली हुई तोंग नहीं जों सिरिंग सिरिंग के तोंग मनी जों कोई नो मुंसा होया के tak tumani जों के हाके होजाक तोंग बा एम बेकरी खानाय मालिया थैंक यू हर काहाम हेरिनसन टिप्रासा हर काहाम थुमा हानों सोंबाय सिदिको सुबानि तुमानि तुमा क्वेश्चन रक तोंग सि सोंसति आइनला आं चाया नो गया के बुयानो चाया hi hombai phurong ke tumani ka sunai kuri koisa no tak ang je proof ro problem no take phaibe hanta recharge khaidi Sujanda how are you I'm fine ora phai sung phai tong ko how are you nang nya bai kok sakhang ke ukok ni meaning tuma bono khang ke buji bai nai le ya selano hoja pun kaisa jole jak to buri rok no bo hom ble buri rok hi buri rok ri bara karmani bangi rep khaijago buri rok tong hani bangi rep khaijago u rok hi hom prole ni rok bahai ke homa bo tak sela rok hi hoja from ka ke ble no thai kutukla hata clear ke tani sai roe ba je buri rok selani se kusugo ta thangdi talai di bhai angui bo bsai no kok bara samaya bahano angui bo bta no kok bara samaya buri rok ke thamani asa khai ke mang khaijak bo chini borok rok hai mang si bahai ke buino haya khai manai sinai tongbai ungke chini borok rok hai ta hondi chini borok rok hi ta hondi jero ke nangsa hojak painai Tripurani borok rok supporters rok nukjak bai hable besuk jorati support khaika buni kokno puito ta chade manai Charanjit Deborma dara angke buni kokno puito chaya nirok si buni kokno puito chai tongbayo ang nirok ni buni kok chaya na puito ta chadi ni no ang tini oro jago ma phayo jepik najak abo khesabuni bo pik Bishwanath Deborma bo picture ni kok sai tong nang Shirin khen tongkha that means hai stongena utti prasa celebrity rong no je phasa tung pa hon tung koi mungsa homaya ni de koi ga saroma ya ni de tite jaga nai khake jo simau khaya bai padya jamantia hai no hai ma hoko hai no ano kisa mobile recharge khai rogra de
प्रकाश देव आकनि फोन नम्बर रही रह दी ताई रां रह दे आं दुकानाव थांग रिचार्ज खाई रनाय थैंक यू मीम सनाम लाइदि सलाम लाइ गाचा लिमिट दंग सनाम दिता तुमा बासा हायके लाइ बायबो आना तला सकलगनाय फाना तला सकलगनाय निरंनाय सा बान्ता दे शेक जाक दं तुमा आना तला सकलगनाय हि हलाय थैंक यू सुदीप ब्रज कुमार जमते हमें बेतन के हमें हजा फु जरा हमें प्रो है हमें को कानो वे है खेनु फु बोनो जे हाया खेनुक नाय रगो मा बुचि नाय को borok khoroksa buchi mani bai ingyable joto ma buchi lainai nung khoroksa borok mani kosok yapar ka ke nung hainai oi sanai hinde bono nung sekang khubrui naine na ble kuai khili sunai yapar phasi bisingo busuk sundui rokha kai busuk kuai rokha tuma rokha khuai nai na ble boni pore si sana ble nung ba haijai yapar ja haijai sanai tuma haike thuibai ko haike thuibai wo asuk blindly trust ta khaidi koino बाय आगे जरानि सिमिं ताबुक जरानि नि हिमा जोंजाल नगै फाइबो बाय जे सिनाय सिसिबो चांसाल जे सियारक बाहाय तंग थकसा थकेमा तंगजों हिमा तंग को आं जे जागाव तंग आं हायके फाइ नाय फेदि निर आं हायके फाइ नाय फेदि बै अर जागाव फाइबान बगै तुमा माखाय बैनि सिनि जाक नुकजाक तंग जतन तंग बाय दारा जतन तंग आं हायके फाइ नायदि असुक निसिमे असुक ओंखा निरक नानासो कतर खायखा ताबुक निरक आना तो एसे तला सकलो इग्नोर ही तो करते आए इतने दिनों से कक सामानि लेंखना तैनुं नागारि मुक तैनुंमां आनतोत्रा लंका सिजाक असुक कपलंग तंग हा तै तैनुं आन दरका करे प्रीतम देव वर्मा निरक आसुके मुक्ति खिखलाय रखा जोंनो तुमानि नां नोंया कक रौना तैले ट्रोल खाइबो नां मानि कक सादि आं ताक जराव असुक जरा तै ताकले शिखा सोबा ट्रू फ्रेंड या सोबा कबै लगेराव नाया असुक जरा बिसिङाव आं बरक गोबां मानो सिनि पायहा हाय अर्पिता nice to see you too अर्पिता बियां थांबाय का ताके कोई मुंसा सोंलिया बेले सोंस्तिको जायति सोंबाय ति आं आनसारनि मुलेंले हाबले अरनियाव हाय चक आसगै बियां थांबाय खाबो ताक फेक अकाउंट नि मालिक रो फाइबाय स्टिको ये सब में टाइम वेस्ट मत करो थोया खुदे बेबे जगले बाय के मुक्ति थांस नायबो बुफायो हाय लंका सिं तंग हागे बा मुद्रे रसा खाइले अबले हाय के आंबो मुद्रे थायाबो कोन सा मुथुले हि फाया को लाइबो हाय के फादे निरंनि मुद्रे डिस्टर्ब खाइमाना हि looking so cute as usual keep shining girl thank you so much love you अर्पिता बेलाय न नायथक खामेम तुमानो नायथक जाखाबो
प्रेम त्रिपुरा विशाखा कलाय जे जागा निनि जाया करे अकक न मनो दाजन हा निनि मोखां न खसल पिक भाइराल मालक आं बनो थाङै शेयार खायजाक नों आरो थाङै नाय मावो एक्चुअली अबरै आंया ब इंडोनेशिया नि के नरक थाङै सार्च खायनाय मावो पि पॉजिटिव बिबा मे पॉजिटिव आं पॉजिटिव न तंग मानि बाबा बट नु खाना ब्ले तुमा खाय तंग रो जागो केबो क्वेश्चन सोंनाय गैया बाहाय के क्वेश्चन सोंसिनाय बो फेक बोरं मांसिं के बिकॉज बोरं शीते तो इसे हाय के खाय तंगो बाहाय के क्वेश्चन सोंसिना न taksa si sebab zole oisi reaction roi tongkhoni ade taksala tumana zole wani nang so ara jaga ang buji unni rok busuk khano jealous feel khaijak tong tumani se jealous ngani nang ni rok bu khaidi ko mungsa ang mate alka samukri hi jomono khai tong phai ble ang balka job mang khake ang mono yakai ronai by Christina phai ha satrai sogoi khulum sok dibono raj jamatia please baksa mim snamnai rogle lengka dor make rengbai bono chini borok rok lengka talented mang do hepa nang mani jaga use khaimai ani bangai hai klai tongmai la hako always remember haters shibo haters botongnai hajangnai botongnai but hajangnai tongu hiu haters rong nile bare roi maya bele because kahamani hinka ke asuk daiti area hayamani ke lungka eru haini bangai hayamani area sakang bono kaswani nangnai angbo naising tongma hamko teibo siring khe lai thangtang he like ang 1 year sakang omono jodi ang clear ke rokha ke tini angmo hai din naiwani nangla khamna so tini ang clear ke sai roko omoni yagolo bu hai ang bo hai ke troll khaija khangke afro ang ani borok rong na haya sakangke afro nirok ani against ang by the please because oroni ano bini borok phai haya sanai tong phaya so much jealous tama so jole ja khasa bikas te porma nini nok bisingo thangai ang tandom nrito khai tong khake nung bu joli nai no ta are you crying no I'm not tang yang ka nai bo ani mukti magna tama nung khai troll khai jak lang bo asis te porma shitoni rok situmane no troll khai ang ba hai ke sungphai ko ano tani troll khai hi buibo shia bo hai hebela ko tumani shia kila hai ma ho ba shidi ko sakang sini borok ma shidi hi se homle tani shia wile hai ma angbai bo nini kan am belai bujang da nini kan it's a big step to reply thank you so much tara thank you so much ang shiring ke tongi anglia because ang nu khado ang tuma kha jehetu chungno troll khaijak tongo maybe chini kana gini borok chungno protect khaini na but no one is there for us haini bangai chung khud chini bangai ma phainai chini khud ni bangai chung lorai ma khainai so boni bangai ang tinoro ni rong ni buskango I don't want to see red eyes smile please for your well wishers okay oh hai da takhok actually ang takhok yang bukhuk si takhok bukhuk sa si sinili hai ke si phai bai teu Kokborok sadipu hindi sake bu honjag u biba joma English sake bu borong ni problem soi kokborok bai sei rong hansi ni borok ro waji gorong ke si waji gorong gana ke si waji hi honjag hi clear ke si sei ro bono sa si buji bai le ble ang batai tuma language na use kaisin ang mama ni si bangla English hindi kokborok asuk jang te alka language ma ya ble
nang chini borok rong no mang tani hayang hopu maximum time chini borok rok mang thungja gung ka ke sung even recently si angwaisa tuma sangkam volcan club facing thang phaimani aro ni phaifro ang rasta rickshaw naising tongo khoroksa chila phaibai ang mailangka misbehave khaipe ha mask thujak tongmani mask khologai makhang phunok dim baskang phai hojak phaibo maybe u borok naifa tongnai bo naifa tongnai tabuk oro jago chini borok no hingke tabuk ni rok no sadi tuma sanai u borok rok no manei gadi waisa ni ni manei ma mela nai thoku manei rok khake ba manei na ya do hai ni rok le jole roi karoi mang tong siung ke ba hai makhang bate ma hai ke pulis hai tong sinai na ble manei jak le nai musuk phu karoi mang tong ba hingke ni rok le ani takhuk rok ani bukhuk rok stay strong sis always ha actually mani kerak no bui subai thokjago mani le thik no so asak bu strong tang di asak bu ano joto hoye ang bu joto no hoi tong ye je honai rong na song hoi tong bla ang ba mi joma thia soba bo mo ko biang thangbai langbo 919 borok ni bisingo khorok ni khorok tham sungkho tei rok biang thangbai langbo asa group ni borok rok biang thangbai langbo tagle sungpai bai sti ko question answer oni bangai ho phai bai sti ko tabo hongkam ko ang jodi no ani o post rong no sakang share khayang ke tak phoro ja hom phai kum ko wajai ni toma phu wajai ni hai phu wajai ni bahai phu bahai ke silang tang wajai hi chini bro rok le nai thok je ke pade hai mang deng sinai toma chin borong ni mokole je ke pade hai mang deng sinai toma chin borong bukung le wa bolong hi hoja ke kaise de hajak toma ni ro nang ya khana ke mani ko thong nang na celebrity to brand celebrity sak sak torja gopho ang ni jeno sak sona celebrity hi gosai maya kho sak sak jona ang bahai ke torjang na ang bahai ke attitude phunung nai ani ro mung sakrei tuma tong mung sakrei ani lekha pora ba asak kubang ya ani family ani background asak ganang koto ba bu ungya ani bufa chakri khaine bu ungya buma bufa ni rang bai chai ang asak khobri sani thainya but ni rong je sani musuk mani je sungni musuk mani bono tang bono karibo te alka sungni musuk ke sungpai bai sidi te 10 minutes hai time tongo poni pora ke ang offline thangnai lachi bai liya bri rok bahai ke bro sala rok thung ku thunglai siwa lai tong nai suo posa se fake account ma si saus ganang ke ba phaibe diko real account bai no buskang ke baksale tongo saus ganang phone number sa roi ro dapot ma ke phone khai ke le tei khorok sale amarpur ni tuma songkam bo mang ani mandar bo thar phi si video khai kho tongra di nono hai ang bolong ni mandar ro phinai ble tongra di hai asuk din bokhro go poja ruju ja khaisi thong mani ta thui de bai belang tuma koisa mung sa pung leble ako ke ang mo thang sinai offline no so thangna sakang ni rong no ang sanai please bo hai ke jodi ni rok te waisa hai no hai post rok no khake thangai phurungdi omoni sorok no
poti hita khaidi hi khaine hinke kaha kok lam pirdi nangnuya kok lam tap pirdi te chini borok bai borok bo haike ta walai lai sidi kubuni borok baksa tong buji nai rok nai lingka monai lai tong lai bai hena ule nang tong lai la habrok bai borok no hi bono sibai di nijini borok rok kujugo kakake bono bahage tola khiklaini bahage tola sukleng na mas nanglai o hai bele para rogo hai bo je khane phane hai bele o nijini gana gini ni borok rok hasai phailele hakese tuma haya pha khai rosinai mungsa jaya pha khai rosinai je ke pa tola lai suklu borong khaime bo tani maya bo tuma ma khabani rok taksana nangnya asuk news rok ni rok bote internet rogo ro ni musu khake u hasuk thangdi kubang borok mase ma nangya haya klai tongbai bo bithi mase khe thui tongbai bo bote hairong no thangi nai tisai to boini ya kalai bai di blog khailai di meme sna lai tuma malai ta फालतू हम बाय हर का हम थुबाई सिदी जोतो